Permintaan hewan ternak jenis sapi jelang perayaan Idul Adha 1442 Hijriah mulai meningkat. Dinas Ketahanan Pangan, Pertanian wan Perikanan Banjarmasin menghimbau bagi warga nang ingin membeli hewan ternak wan akan melaksanakan penyembelihan hewan kurban nantinya harus dipastikan memiliki surat sehat hewan ternak tersebut dari penjual. Permintaan hewan ternak jenis sapi jelang perayaan Idul Adha 1442 Hijriah mulai meningkat. Dinas Ketahanan Pangan, Pertanian wan Perikanan Banjarmasin menghimbau warga nang akan melaksanakan ibadah kurban untuk memastikan telah mengantongi surat sehat bagi hewan ternak nang akan dikurbankan. Medik Veteriner DKP 3 Banjarmasin, Dokter Hewan Anang Dewi Jatmiko, ditakuni Prima TV jelang tengah hari Senin 12 Juli 2021 madahkan, bagi warga nang ingin membeli hewan ternak wan akan melaksanakan penyembelihan hewan kurban harus dipastikan memiliki surat sehat hewan ternak tersebut dari penjual. Tujuan surat sehat itu, ujar Anang Dewi Jatmiko, sebagai syarat bahwa hewan ternak nang akan dijadikan hewan kurban benar-benar dalam keadaan sehat, bebas penyakit wan layak dijadikan hewan kurban, serta aman dikonsumsi warga. Anang Dewi Jatmiko menghimbau bagi panitia kurban baik di rumah pemotongan hewan maupun di masjid atau mushola wan pemukiman warga harus memastikan penerapan protokol kesehatan, yaitu tetap memakai masker wan menjaga jarak. Jangan sampai penyembelihan hewan kurban ini, ujar Anang Dewi Jatmiko, menimbulkan kerumunan di tengah pandemi COVID-19. Untuk pembeli atau panitia kurban di Banjarmasin dan wilayah sekitarnya, jadi kalau bisa dari tempat pembelian dimintakan surat keterangan sehat. Jadi itu sudah mencerminkan bahwa, mengisyaratkan bahwa hewan-hewan itu sudah benar-benar sehat, bebas dari penyakit dan layak dijadikan hewan kurban. Jadi sekali lagi kalau bisa dari panitia ataupun masjid-masjid yang melakukan kurban atau perorangan, mintakan surat keterangan sehat dari penjualnya. Jadi itu kunci yang pertama ya. Anang Dewi Jatmiko berharap panitia ibadah kurban untuk mematuhi aturan mulai dari memiliki surat sehat hewan nang ingin dikurbankan hingga mematuhi protokol kesehatan nang telah diatur pemerintah.